Jehchea kicheng thah tiltil hi mi ni in um lhon in, amani hi akichen jou til lhon. Lhakhat jou ho ahin, thinglhang khosung khat a akichon lut lhon in, thinglhang khosung a achen lhon ahin, amani jong kicheng jou til lhon ahi lhon jeh chun, kingailu tah in hinkho ahin mangto peh lhon in, chule akingailut lhon dan hi khat umlouna a khat um theilou. Chule atoh khom khom jong thakhat a atong khom lhon jin. Hijeh chun amani akingaina le akilungsetna lhon chu asang dehset in ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in, Jenny ajipa hin na atoh lou theilou ahi phat in, niseh a na ahin tong jin. Ajipa hin gamlen jong atha nom in, gam jong ana leng jin, hijeh chun amani dinga chun umkhom chu ana hahsa thim tan. Ahinla, in a aumkhom lhon phat hile, atoh toh chu atong khom lhon jin. Nidanga akingailutna sang lhon in akingailu cheh lhon in ahi. Hitichun Jenny ajipa hi natonga ache a in langa ahung kile langa hin, in ahung lhun lhun chun Jenny toh akimuto lhon in, in a chun thakhat na aumkhom lhon in, hitia thakhat na aum pet laitah ahin, Jenny ajipa jong khosunga aloi ho mi thum tobang chun nilhah khothim lhah ding kon ahin ahin hopa un. Jenny ajipa koma chun aloi hon jong, tuni lhah le gamleng in che u hite, nakigot hina lou ham, khatvei ni a kitep u chu ahin tin. Alangkhat a Jenny ajipan jong, hinge, tuni lhah che ding nati u hitam, tin adong le un. Aloi hon jong, hinge, tuni lengkhom u hite, tin. Alangkhat a Jenny in jong ajipa gamleng dinga akipatdoh got ahe ahe in, ajipa koma chun, heo, tutu a natohna a kona nahung lhun bep ma, tutu a keini dalhah pai kit got chu kalunggel anopmo thim toh, tuni lhah chu um in lang, tujan chu kicholdo ngap tan, jingjoh le leng jou tauvin atin. Alangkhat a Jenny ajipa in jong Jenny koma chun, Jenny, kaloi hon eihung hopa uva, amaho jong akigot ngal ngal u ahitah jeh in, tujan chu galeng ung katin, jingkah le matah a kahung kile diu ahin, jingkah le khosung sah le nga lampi lang khun nei nga un lang, sa kahin kap teitei diu ahi atin. Jenny ajipa in jong hitia asei phat a chun Jenny in jong agel lhan, ahinla alunggel akicholdo theilou jeh in, Jenny in jong ajipa koma, chutia che teitei dinga na um tau ahile, hung vangphat un atin. Alangkhat a Jenny ajipa jong ameithal akiput in, apuh ho akipuh in, aloi mi thum chutoh gamleng dingin avaikon doh tauvin ahi. Jenny in jong ajipa avaikon doh chu aven, ajipa apotdoh doh chun nidang sanga ajipan hiche nilhah a adalhah chu agel le, ajipa hung kile lou ding tobang a chun alunggel a ahen, lunggel kicholdo theilouvin, adinna a kona chun ajipa khosung geiya alhun lang gei chan chu ave in ahi. Alangkhat a aman jong ajipa angai val jeh chun phat chomkhat chu tol a ading den in, ajipa avaikon dohna lang chu chomkhat pi aven, chomkhat jouvin insunga akile lut tan ahi. Hitichun Jenny ajipa le aloi hon jong gammang sung alut lhah uva, gampi gammang sung lah a gamlen diu aphah uva hin, amahon jong themkhat kalve u hitin, kolsang penpa umna lang khun kaltou pehpeh u hitin, hilanga khun panmun joh kihom u hite tin, amahon jong molsang penpa le kol umna lang chu akaltou un, kol umna chung aphah phah un, amaho jong kol chunga chun ading khom un, panmun ding chu akihom khen un. Jenny ajipa chu kolsang chung langa pang dinga chun aloi ho chun panmun ahin hop nauvin ama chu ahung chang khan. Alangkhat a Jenny ajipan jong kol chung langa panmun ahin chan chan a chun aman jong apanmun na lang ding ajon in, aloi dang hon jong apanmun cheh diu chu ajon un. Hitichun sa chu ahin chang pan tauvin ahi. Hitichun jan ahung sot cheh cheh in aloi hon jong sa kiti la akap jou tapouvin, alangkhat a Jenny ajipan jong kolchang chunga apanmun a kona chun sa ahin chang jingin ahile, kol ning laitah a sakhi aletna let jing khat adin chu ahin mun, aman jong hiche sakhi chu amu mu chun meithal a chun adoi tuh chet in sakhi chu akap in ahile, sakhi akap toh kitoh chet na chun adah bul laitah khat chu ache khah peh in, sakhi jong apeh peh na chun aumna a kon in akipat doh in, kol noi langa chun alhai lhah chu amu mu in, Jenny ajipan jong sa akap chu a-it val cheh hitam, alunggel alah mangpi a um ahitam, sa akap jou jou ahin aumna a kon in achom lhan, sakhi alen lhahna a, sa akap alen lhahna a chun ama jong kol chu asang ham asang lou ham ti chu hephalou le gelphalou banga chun kol a chun alhai lha pai pai in, kol chu asan val jeh in kol a alhai lhah jouvin, Jenny ajipa jong apen git chu kol noi chu akithong jingin ahi. Alangkhat a Jenny ajipa apen gin chu aloi adang hon jong ajah jah uva chun thipchet a angai un ahile, aban chu apen lou phat un amahon jong thil khat khat hi boina anei tadem tin agel khom un, apanmun cheh uva kon u chun khat le khat chu ahung ki-o to a, chule ahung kituhsat to a kihisah jeh un, aban ahung tuhsat kit ding chu angah un ahile, iti angah vang uva chun koima ahung tuhsat tapon. Alangkhat a amahon jong apanmun cheh uva kon in ima tipon ti tia agel jeh un, aloi hon jong apanmun cheh uva kon in sa ahin chang kit un, alangkhat a jingkho ahung vah vah ahin, sahlang sanga kolsang chung langa Jenny ajipa apanna lang sanga kisuhkhom ding atina lang u chu ajon to un, amaho jong kolsang kom aphah phah un ahung kisuhkhom un, akisuh to to uva chun jan nilhah a chu koi pen ham, gal a kona ahung tuhsat dan chu boina atoh ham ahile ipi boina anei jeh a ahung tuhsa ham ti chun akihoulim khom un, amahon jong atuhsat ding a chu aumlou phat un, koima dang ahilou ding, Jenny ajipa ahi ding chu ahin ginmo phat un amahon jong apeh peh na chun Jenny ajipa panna lang chu anai to un, kisuhkhomna ding atiu toh ahile, amun a chun Jenny ajipa ave un ahile, kisuhkhomna ding atinau mun a chun Jenny ajipa chu ana um tapon ahi. Hichun amahon jong jan nilhah a ama hin sa akap hidem tin ama ahung kile ding chu angah un, iti angah vang un Jenny ajipa chu ahung kile mong mong tapon. Jenny ajipa ahung kile mong mong lou phat in amahon jong jan nilhah a ahung peng chu Jenny ajipa bou hitante, boina hi anei hinte, tuchan a ahung kile lou tan, chule eiho la ikile cheh tauvin, ama jong ahung kile phat ahitan, ipi hile panmun ikihop tona lang uva achung lang jep mama panna lang khun themkhat jon to u hitin, ama hin ipi boina anei ham kave u hite tin, aloi ho thum in jong Jenny ajipa panna lang chu ol ol a anai to un, Jenny ajipa panmun la aphah phah un amahon jong gammang sung lah chu ave le le un ahile, Jenny ajipa chu amu jou tapon. Alangkhat a amahon jong amu lou phat un, akeng ajep lah chun atuhsah un, Jenny ajipa chu akou kou un ahile, Jenny ajipa chun ahin tuhsat le tapon. Alangkhat a amahon jong Jenny ajipa atuhsat le lou phat un, kolsang umna lang chu ol ol a anai suh un, kolsang ning aphah phah un ave un ahile, jan nilhah a Jenny ajipa in sakhi akapna a kol a achop lhah ding kona asangkhol thing khat in akoi lhah a, tel deh doh a thing chunga akiban chu amu mu un, amahon jong thil umdan dih thei asah tapouvin, kol noi lang chu ave un ahile, kol chu asan val jeh in anoi lang amu thei tapouvin, hiche kol suh a chesuh na ding u chu lampi aumlou phat un amahon jong Jenny ajipa chu kolchang chunga kona chun atuh chah un akou kou tauvin ahi. Ahinla Jenny ajipa a kona tuchat lena le ama a kona hetna ima umlou phat un, Jenny ajipa aloi hon jong Jenny ajipa hi kol a hi akitah lhah ding chu gimona ahin nei un, amahon jong sangkhol chu gal a kona lah lhah thei lou phat un, thing khat asat un sangkhol chu akoudoh un. Sangkhol alahdoh jouvun amahon jong Jenny ajipa chu iti anga uva asap uva ahou lou phat un, Jenny ajipa hi kol a hi akitang lha hiding in ahin tahsan tauvin ahi. Kol a akitah lhah ngei ngei amahon jong ahing dinga atahsan lou phat un, kol a chu akum lhahna ding ma lampi umlou phat in, Jenny ajipa sangkhol chu amahon jong ahin choi le un, kile ding ati laitah u hin, jan lhah a Jenny ajipan jong apanmun na a kona achop lhahna a, ameithal alei lhah paipai a, sa adelna lama kol a alhai lhah paipai. Chule ameithal adalhah chu amahon jong amu un, aloi hon jong ginmona chu ahin nei cheh cheh un, alangkhat a iti anga uva angah jou lou phat un, amahon jong nikho chu ave un ahile, nisa alhum mang ding kon ahi phat in, amaho jong hilai mun chu ahin dalhah un, Jenny ajipa sangkhol chu ahin choi le un, khosung langa ahung kile tauvin ahi. Hitichun khojin lhah ding kon ahin, Jenny ajipa aloi ho, ajite in jong ajite u in langa ahung kile lou phat un, Jenny te in lang chu ajon phei un, Jenny te in aphah phah un, Jenny te in chun alut un, Jenny koma, Jenny, najipa hung kile hitam, tin adong tauvin ahile, Jenny in jong, tuchan in ahung kile naipoi, ken jong kajipa ahung kile ding kangah jing laitah ahin. Chule amahon jong, jingkah le neina lamtot un lang, khosung sah langa lampi khun neina ngah un ati chu kahin geldoh a, tutu a hi che ding kati ahi, tin Jenny ajipa aloi ho, ajiten jong, keihon jong ngah ding kati u hin, jan lhah a sa aha kap val cheh uva, in langa hi hung kile vah thei lou ahidem, eihon jong khosung sah langa lampi lang khun ana ngah nau hite, tin ajite u ahung kile ding chu kinem tah in amahon jong khosung sah lang ajon tou vun, lampi koma chun ajite ahung kile ding u chu angah tauvin ahi. Alangkhat a ajite jong in langa ahung kile lang uva hin, Jenny ajipa atahsa jong kimu louva, ameithal le asangkhol ahin poh le uva, akilhonpi u loi khat ahin dalhah u chu akioimo cheh un, jan lhah a panmun akihop nauva, Jenny ajipa apansahna chu agel un, akisih lheh un. Alangkhat a amahon jong khosung ahin phah ding kon un, ajite le Jenny in jong lampi a kona ajipa aloi ho in langa ahung kile, gal a kona ahin mumu in, Jenny in jong ajipa ahung kile ding chu atha anom lheh in, gal a kona chun ajipa chu ahin hol in ahile, aloi ho ahung lah a chun ajipa amu tapon, aman jong anung lang chu avet jongle aloi ho thum lele amun, ajipa amu lou phat in nguichet na chun atou lha tan ahi. Alangkhat a aloi ho jong ahung lhun lhun un, ajite in kipah tah chun ana vai lhun un, sa nahin kap uvem, tin adong tauvin ahile, Jenny ajipa aloi ho chu apao jong apao tapon. Alangkhat a Jenny in jong ajipa amu lou phat in, ajipan akilhonpi aloi ho koma chun, kajipa hung kile nailou ham, tin adong tan ahile, ajipa aloi ho chu apao mong mong tapon. Jenny in jong, kajipa hi ipi ti ham, kajipa hoiya um ham, tun la nangho nahung kile tauvin, ama la ahung kile mong mong pon, ama kiti kamu jou pon, hoilai ahin phah hitam, tin adong tan ahile, aloi hon jong lungna tah le chat jong chat ngam lou le, Jenny chu ve jong ve ngam louvin, ajipa ameithal le asangkhol chu ahin ladoh un, asangkhol a meithal achun chu Jenny chu apui un, Jenny, nei ngaidam un, najipa ahung kile jou tapoi. Hiche hi najipa tahsa mel a keihon jong khosung gei chan kahin lhut u ahitai. Jenny, nei ngaidam un, ti chun anoi lang abe un, da jong adah dong ngam tapouvin ahile, Jenny in jong hiche thu ajah jah a chun, kajipa ipi ti momo ham, ipi tile ama ahung kile jou talouva, asangkhol le ameithal cheh cheh hi khosunga nahin poh leu hitam, tin adong tan ahile, aloi hon jong jan lhah a panmun akihop dan u le panmun akihop jou uva, jan sot le ngacha ahin chan jou uva, ajipa kolchang chunga panmun apeh dan u le panmun ahung kihop khen jou uva, sa ahin chan jing lai tah uva, ajipa atuhsah gin ajah dan u le, ajipa chu asangkhol kol chunga amu uva, thing khat chunga akiban dan le meithal amu dan u chu aseipeh un, amahon jong hiche thu asei jou jou un, Jenny in jong ajipa athi hi ahin het phat in, ajipa sangkhol a kichun meithal chu akichoi in, ajipa athi chu apohnatpi pumpum in akap lhan. Nangho hung kile jou uva, kajipa eiti hung kile jou lou hitam, ti chu akap pumpum in meithal chu a-op toh asim beh in, Jenny in jong, Heo, nei dalha hih in, kicholdo dan tia na kicholdo hile, tun damsel a ilenkhom ding ahin, tun navaikon doh jeh in, natahsa le namel jong maman louva, khosung gei chan jong natahsa hung lhung jou talouva, nei dalha hin naki-o hinam, atin, ameithal chu akichoi in, in langa akile in, alangkhat a amahon jong Jenny umchan chu ave un ahile, dihthei asah lou phat un, Jenny te in lang chun Jenny chu ajui phei un, alangkhat a Jenny in jong, hiche hi kajipa tahsa a amel a kamu ding ahitah le, keiman ameithal le atahsa chunga kai asangkhol hi keiman kakivui ding ahi, tin, in koma chun lei chu alai in, alai jouvin, Jenny ajipa tahsa chunga kai meithal le asangkhol chu avui in, Heo, tun nalungdam sa, natahsa khosung gei hin lhut jou tahih jongleu, hiche hi keiman natahsa in kigel ing katin, keiman nalungset pen in hin vui tange, atin, meithal le asangkhol chu ahin vuidoh tan ahi. Alangkhat a Jenny ajipa aloi hon jong Jenny umchan chu ave un, Jenny aumchan chu apohnatpi lheh un, ima alo thei tapouvin ahi. Hitichun Jenny in jong ajipa chu angaival jeh in, ameithal le asangkhol avuina chung lhan chung chun insung jong lut talouvin, amun a chun akijam den in, angol banga chun atha abei lhan. Hitia ama jong atha abei lha a, lung aha gelval phat in, khohelouva chun a imut lha paipai in, a imut lhah jouva hin, amang tobang atah tobang khat ahin, gammang sung khat in ana um in, gammang sunga aum pet in ahin, gal a kona chun ajipa ahin mun, Jenny in jong hou ding atin ahile, ajipa chu ahou thei mong mong pon. Hichun ajipan jong mailhai selsel a chun ama umna lang ahin jon phei in, Jenny jah in, Jenny, kei hi nei hol hol tahih in, athisa chu kahitai. Tua kaloi hon kasangkhol le kameithal ahin puhlut nu chu katahsan gel in lang, leiset na dinga kikhen ding chu ihitai, tia asei jouva chun, Jenny in jong ajipa chu ahou ding atin, hitia ahou ding atia, ajipa asapsapna langa chun, ajipa ahin samdoh paipai in, aman jong kho ahin hetna ajipa asap chu, ajipa lhan chunga ana imu ahi ahin het phat in, aman jong amang tobang atah tobanga ajipa ahung kilah a, Jenny, Kei hi athisa kahitai ati chu ageldoh in ahile, Jenny in jong ajipa chu athi hi dingin atahsan thei mong mong pon. Ajipa angaina chu ahung sang cheh cheh tan ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in, Jenny in jong ajipa angaina adai deh pon, ajipa angai cheh cheh in, angol banga hinkho amanna jong asot phat in, aman jong, khatvei jing cha hijongle kajipa hi amel kamu nom e, ti chu agel in, alangkhat a hitia aman jong agelgel lama acholval phat in, khosunga thempupa komin achen, Jenny in jong thempupa koma chun, Thempupa, kajipa hi athisa hita jongle, phat chomkhat beh kalenpi thei a, kaumkhompi thei a, kakou leina ding lampi umlou hitam, tin adong tan ahile, thempupan jong, Jenny, nalung nagel a nacholval le najipa nangaina a natahsa alhahsam jong kahen. Nathusei chu thil hahsa tah khat ahi, tin Jenny chu aseipeh in ahile, Jenny in jong, Thempupa, kajipa alha hi neikou lepeh in, atin. Thempupa koma chun ataovin, thempupan jong adonbut in, najipa alha akou lena ding hile, thil hahsa tah khat ahi. Chule thil bailamcha jong ahipon. Hijeh chun kou le da tan. Tun in langa kinungle tan, tin thempupa chun adonbut in ahile, Jenny in jong, Thempupa, kajipa hi amel khatvei chingcha hijongleng mu kit ding kanom in, thempupa, neipanpi teitei in, atin. Thempupa koma chun ale tao kit tan ahile, thempupan jong chomkhat chu agel in, chomkhat jou ahin, Jenny koma chun, Jenny, chutia nakigel lha a, najipa mel mu teitei ding nati a ahile, tun hiche thil hi thil hahsa tah khat jong ahin, thina chan gei jong natoh thei, chule nang seh seh hilouva khosung min jong atoh thei ahin, hijeh a chu nabol jongle chingthei tah a nabol ding, nahinkho phaldoh ngam chu a napan ngam ding hinam, tin adong tan ahile, Jenny in jong, Henge, kadam lai sunga dinga ama hi khatvei jingcha hijongleng kamu kit na ahile, thi ding hijongleng kanom tai, tin akitiem tan ahile, thempupan jong, chutia nagel lha ahitah le, hiche thil hi khosung mi hihen, nasopi le na u le naote hihen, na insung mite jouse koima nahetsah lou ding, nachangseh a nang nabol ding, hiche thil hi tun nakigel lhah tah a ahile, kathusei sei nangai ding. Chutile janseh a najipa alha hi nakou le a, nakimupi jing thei ahin, ahinla ama hi atahbeh a, chule nidanga najipa bang hilou ding aumchan, chule akhanchan ajat chom ding, ahinla nakitepna banga amel namu ding, nahuchan bep bep ma nadonbut ding ahi, tin thempupan jong Jenny chu buko bong khat apen, Jenny koma, Jenny, hiche kobong hi kichoi inlang, jan pung 12 ahung lhah teng hile, kobong sunga hin nakhut a thisan chu at inlang, thisan chu vat khat hijongle kobong sungin vat lutsah inlang, kobong hi thum vei jep le chun na inkot chu hung kibeng ding ahin, inkot ahung kibeh phat hile, kobong nakhet jat thum vei chu hung kibeng ding ahin, thum vei khel a ahung kibeh kit na ahile, kot chu nahon lou ding. Thum vei jouva ahung kibeh a ahile, kot ahin benga ahung a chu lhagao phalou hiding. Hijeh chun chingthei inlang, hiche lhagao chu kot nahonpi ahile, ama hi kile lou ding ahin. Thum vei akibeh jouva, aban akibeh louva ahile, kot chu nahon ding ahin. Ama hi jingkah lang pung 3 ho vela ama hi kile kit ding ahin. Hiche chu nabol ding ahile, insunga koima nahetsah lou ding, nachanga na-um ding. Khosung mipite jong koima hiche thu hi nahetsah lou ding. Ijemtia nahetsah a, nabol pet mo a um le, lhagao phalouvin na umpi den thei ahi. Hijeh chun Jenny, chingthei in atin, gobong apeh jou chun Jenny in jong thempupa thusei chu angaiyin, angai jouvin, nilhah langa hin in langa akile tan ahi. Hitichun in langa akile ahin, Jenny in jong gobong akichoi chu thempupan asei bangin, lamkah lah ahihen, khosung mipite chu koima amusah pon. Pon khat ahin, gobong chu achun tuh chen in, in alhun lhun a chun, Jenny in jong alupna kah in gobong chu asel in, aman jong gobong asel jou chun, insung langa alut in, bol thei thei abol in, ajipa angai val jeh in, insunga chun jong aum nom tapon. Alangkhat a thempupa in ajipa alha toh kimuto thei dinga gobong apeh chu agel in, akipah lheh jengin ahi. Alangkhat a Jenny in jong pung 12 alhin a ajipa mukal chu angah lel lheh in, jan ahung sot cheh cheh in alangkhat a pung 12 alhah ding kon hin Jenny in jong insunga chun kot ho abon tup in, lupna lang ajon phei in, lupna kah a thempupa in gobong apeh chu alan, insung langa achoi lut in, insung lailunga atou lhan, chemcha khat chu kimat in, aman jong thempupa in asei banga chun akhut chu a-at in, akhut pah ho a kona thisan hung valha chu gobong sunga chun avat lutsah in, gobong sunga avat lutsah jou ahin aman jong gobong chu thum vei ahin khen in, akhet jou jou ahin, gobong chu akoi lhan, thipchetna aum in ahile, chomkhat jou ahin, thempupan asei bangin, in kot chu thum vei ahung kibeng in, thum vei kibeh jou ahin, Jenny in jong thum vei kibeh jouva kot ahung kibeh kit ding chu anga in ahile, aban akibeh lou phat in, aman jong kotphung lang chu anai phei in, kot chu aga hong in ahile, ahinkho a ajipa mu kit lou dinga agel chu, kotphung laitah a ajipa adin a, insunga ahung lut got amu in, Jenny in jong ajipa amu chu atha anom val in, insunga apui lut in, Jenny in jong ajipa chu ahoupi jin ahile, ahouna chan bep bep na chun ajipa in jong adonbut jin. Alangkhat a Jenny in jong ajipa koma chun, Heo, ipi naduchat nem, bu naneh ding ham? atin adong ta ahile, ajipan jong, Sahing kaducha e, tin, Jenny in jong ajipa in sahing kaducha e ati phat in, in a acha avah ho chu, acha khat chu aman in, ajipa chu akipahna in availhunna atin, acha chu alo at ding ati ahile, ajipan jong Jenny chu ahin houpi in, Jenny, acha chu alo at hih in, hiti chun ne nange, atin. Acha chu Jenny ajipan jong aheng changa asel in anen, aneh jou chun Jenny in jong pung chu aga ven ahile, pung 2 le makhai ana lhan, aman jong ajipa aum sot lou ding ahet phat in, ajipa chu angai val in, a-it val in, ahinla ajipa chu nidanga akhanchah dan le aum dan akibah lou jeh in, Jenny in jong ajipa chu amel amu a ahile alungmon jeh in, phat chomkhat pi chu athakhat a aum khom lhon in, phat chomkhat jou ahin, hetman louva thempupa in aphat tep pat chu ahung lhin phat in, Jenny ajipan jong Jenny koma chun, Jenny, kakile phat alhing tai, tin. Alangkhat a Jenny ajipan jong kakile phat alhing e ati phat in Jenny in jong pung chu aga ven ahile, pung 3 ana lhah mo phat in, ajipa chu angai in, adalhah ding agel in ahile, angai lheh jeng in ahi. Hichun ajipan jong in kot lang chu ajon phei in, kot akhel khel a chun, Jenny in jong kot chu ajipa apotdoh jou jouvin thempupan asei bangin, kot chu gangchel a ale bon kit in, gobong chu nivei ajep pu in ahi. Gobong chu nivei ajep pu a ahile, aban chu lhagao phalou, lhagao dang ho jong anunga ahung kit theilou ding diuva, nivei chu gobong ajep pu in ahi. Hichun Jenny in jong gobong nivei ajep pu jouvin gobong chu pon khat a chun kit in achun jouva chun lupna lang ajon phei in lupna kah a chun gobong chu ajep in Jenny jong jan chu akicholdo kon ahile ajipa toh aumkhom a ajipa amu chu chom asah cheh cheh in aman jong ajipa amu kit ding kal bou angah lel lheh jeng in ahi. Alangkhat a thempupa in jan pung 12 alhin phat le bou gobong chu akhet pu a, ajipa akou lei thei ahi dan chu aseipeh chu ahin geldoh in, phat ateppi chu chom asan, ajipa toh aumkhom a ajipa mel amu le Jenny in jong nom asah dan chu agel in, aman jong ajing nilhah le amu kit kal chu angah lel lheh in jan chu akicholdo tan ahi. Hitichun ajing nilhah hin Jenny in jong angai banga chun thempupa in asei bangin ajipa amu nom bal jeh in jan jong imu talouvin pung 12 chu anga in 12 alhah lhah hin pon kah a gobong akoi chu aman jong aladoh in, inchung langa ache phei in, inchung aphah phah in aman jong pon khat chu apha in, pon apha jouvin kot ho chu abon tup chet in, kot ho abon tup chet jouvin Jenny in jong thempupa in phui achap ding le thu asei ding ho chu asei in, asei jouvin akhut chu a-at in, akhut na kona thisan hung lha chu gobong a chun ado in, gobong a ado jou jou chun aman jong gobong chu thum vei akhen pu in ahile, akhet pu jou ahin, kot chu thum vei ahung kibeng kit in, Jenny in jong ajipa mu kal angah lel val jeh chun kot chu gangchel a ahong in, ajipa chu amu mu in ama jong atha nop toh akipah val jeh in ajipa toh thakhat na aumkhom lhon tan ahi. Hitichun Jenny in jong ajipa koma aum ji teng le nom asah cheh cheh in, alangkhat a Jenny in jong ajipa chu nidang sangin jong pha asah in, adei bang banga aumsah thei jeh in alung among jin ahi. Alangkhat a ama jong hitia nomtah a aum pet laitah hin thempupa in aphat tep ahung lhin phat in Jenny ajipan jong kakile phat alhing tai tin, aban chu ima seibe louvin kot lang chu ajon phei in, Jenny in jong aphat alhin pah jeh chun kot chu abon tup cheh kit in, pon aphana le gobong chu pon a chu achun kit in, lupna langa chun ache phei in, lupna akah a chun akoi in, ahinla ajipa toh aumkhom chu chom asah in, ajipa toh kiumkhom be le tin agel in ahi. Hitichun jan khovah in Jenny in jong ajipa chu agel in, jan jong imu theilou le kicholdo theilouvin khovah chan gei chu ahah pai pai in, ajing nikho ahin ajipa mu ding bou chu alunggel a akilang in, chun jongle kiumkhompi thei le atin, phat cheh chun akigel gel in, hiche ni nilhah langa hin Jenny jong khosung lah a chun apot lele in ahile, khosung mipi ten jong guhthim a chun akihoulim un, jan lhah a huise alan dan le koima potdoh theilou a aum u toh, jingkah a huise chun ima asuhset lou ahi dan thu chu asei khom un, Jenny in jong hiche thu ajah jah a chun kihetmosah tah in aum in, alangkhat a aman jong jan lhah a huise lang ham, lang lou ham ti chu imacha agel pon, ama aumna chu huise alan lou jeh chun nupi ho akihou chu donse anei louvin, in lang chu akile joh tan ahi. Jenny in ahet lou vanga ajipa ahung teng hile khosunga huise lang ji ahi. Ni thum alhin ni jan ahin Jenny in jong angai banga chun ajipa mu kal angah lel jeh in, khosung mi a imut thip lhung nai hin aman jong gobong chu aladoh kit in, gobong chu akichoi in, insunga chun ajipa mu kal angah lel val toh akino val jeh chun thempupa in asei chu phui chu sam mong sam talouvin, akhut chu a-an in, gobong sunga chun thisan chu avat lutsah in, aman jong gobong chu kino tah in ajep tan ahile, hitia Jenny in gobong ajep jep ma chun alunggel mo dan in gobong chu thum vei jep ding chu li vei ahin kijep pon, li vei kijep po jou jou ahin kot chu ahung kibeng in ahile, kot chu nilhah danga hung kibeh jat chu hita louvin, li vei chu ahung kibeng in, li vei kibeh jou jouvin, Jenny in jong ajipa amu nom val jeh in kot phung lang chu adel phei thon, kot aphah phah in, kot chu aga hong in ahile, polanga chun ajipa jan nilhah a amu chu amu tapon ahi. Hichun Jenny in jong ajipa amu lou phat in kot chu ale kam kit in, insunga chun ale lut in, gobong sunga chun athisan chu avat lut sah kit in, gobong chu thum vei ajep po kit tan ahile, gobong thum vei ajep po jou jou ahin, gobong ajep po jou phat le kot hung kibeng ji chu ahung kibeng tapon, chomkhat jou ahin hui hat tah in ahung nung in, in chu imut doh le kilom leuvin hui chu anung le le in, chomkhat jou ahin hui lom jong akitol mang tan ahi. Hui lom akitol mang jou jou ahin, Jenny in kot chu thum vei ahung kibeng in, thum vei kibeh jou jouvin, polanga kona chun ajipa o chu ahin, Jenny, kot hin hong o, insunga kahung lut ding ahi, tin Jenny in jong thu kisei chu angai in ahile, ajipa o chu toh kilou usan, aman jong nilhah danga ajipa ahung phat hi teng le, ajipa in ahin houpi ji lou le kot bu ahin beh ji chu agel in, alangkhat a aman jong ajipa amu nom val jeh chun kot phung lang chu anei phei in, kot chu ahong tan ahile, kot ahon toh kitoh chet in, jan nilhah a amu pa ajipa tobang chet khat chu pasal khat adin chu amun, hiche pasal pa chu aumchan chu jan nilhah a pa toh kikhel louvin, insunga chun ahung lut paipai in, insung alut lhah lhah jouvin, Jenny, thisan kaduchai, thisan kaduchai, tin insung lah a chun neh ding ahol in akive lele in, Jenny in jong ajipa umchan chu aven ahile, nilhah danga amu tobang toh ajat chom phat na chun aman jong ajipa umchan chu aven ahile, adei panga chun aum thei tapon. Ajipan jong insunga lupna noiya mengcha um chu aman in, mengcha tahsa chu ahetel dehduh in, athi le atahsa chu ana chai soh kei in ahi. Jenny in jong ajipa in mengcha ahetel dehduh a, athisan aneh a, atahsa aneh chai jou phat na hin, thisan kangaichai, tin Jenny in jong ajipa chu jan nilhah tobang ahilou phat in, Jenny in jong kichatah a chun ajipa umchan chu ave tho in ahi. Alangkhat a Jenny ajipan jong mengcha tahsa le thisan aneh chai jouvin, thisan kangaichai, kakile ding ahitai, tin kot lang chu ajon phei in, kot akhel lhah lhah a chun Jenny jong akichat jeh in ajipa umchan chu ave thon, kot phung akhel khel in, kot chu gangchel a akamtup chet in, aman jong insunga gobong le pon chu akoitup chet in, lupna lang ajon phei in, lupna koma ajipa in mengcha tahsa ahetel dehduh a, athisan adon le atahsa anehna a thisan ho chu athehdoh in, lupna chunga chun akijam lhan, Jenny in jong athilbol chu anung gelgel in ahile, thempupa in asei banga bol jou louva ajipa mukal angah lel a, thempupa in athuhil jong sam man louva gobong ajep paipai a, gobong jong thum vei jep talouva li vei ajep chu ahin kigel dohdoh in, Jenny in jong thempupa in thum vei najep louva aban najep be a, chule adan najui soh louva ahile, lhagao maimai hilou ding, lhagao phalou nakikoudoh ding, hiche lhagao chu akile ding chu ahahsa tai, tia ana sei agel dohdoh in, Jenny chu akichat toh ahile, thempupa in asei chu abol soh lou phat in akichan, thempupa in athusei ana ngailou chu akisih lheh jengin ahi. Alangkhat a Jenny in jong jingkah le ipi hung soh tadem tin, lupna a akigelgelna lam a chun Jingkho jong ahung vah lha tan, jingkho vah lha lha hin Jenny in jong in a kona chun apotdoh in, alunggel achol val a, jan imu thei louva aum phat in, khosung langa chun ache phei in ahile, khosung lailung lah apha hin, khosung mipite chu ana kisukhom sau sau un. Jenny in jong amu mu in, khosung mipite umna lang chu anai phei in, amun apha chun, khosung mipite kisukhomna chu ave in ahile, agancha u, ahcha hihen, bong hihen, loi hihen, vohcha hihen, gancha jouse athi kama, agu keuse aum a, khosung lailunga thisan mat dehduh a akai thang lele chu amu mu un. Jenny in jong kidang asan, khosung mipite koma chun thil umdan chu adong in ahile, khosung mipiten jong, jan alhah a mi imut thip nung langa chun huisi alang in, huisi alan jou jingkah langa hin, khosung mipiten jong, ahcha hihen, vohcha hihen, gancha anei jouse u vah phat ahung lhin phat in vah ding atiuvin ahile, gancha ahin holmo un. Gancha akoi nau le ahen nau kom lah chu ave un ahile, thisan mat dehduh a khosung langa akai thang chu amu mu un. Amahon jong khosung lailung lang hi ajot uva ahile, khosung lailunga gancha agu le achang le alu mun khat a ana um chu amu phat uva, amahon jong anailut uva, jan alhah a athat dinga le abol dinga chu akidoh to u ahitan. Jenny koma aseipeh un, Jenny in jong thil umdan chu agelgel in ahile, jan alhah a ajipa akouva, insunga akile phat jong hilouva akile a, thisan kangaicha e tia khosung langa apotdoh chu agel in, jan alhah a ajipa akouna a thempupa in dan asempeh jui jou talouva, dan ana palkeh a, lhagao phalou akoudoh a, lhagao phalou chun khosunga gancha ho ahin tha pan ahi chu Jenny in ahin heh heh in, khosung mipite ahehcha a ahile, ama chu ajipa amun nom jeh a lhagao phalou koudoh a, khosunga gancha jouse thatna, ama mopohna anei ding le themmona akichan ding ahe phat in, khosung mipite chu seipi talouvin, amaho chu adalhan in langa akile tan ahi. Hitichun, jan ahin Jenny in jong jan alhah a ajipa akouna a lhagao phalou kikoudoh chu khosung mipite seipeh ding ham, jan le ipi hung soh ding ham ti chu kichatah in lupna chunga akijam lhan, inkot ho akibon tup in kichatah in insunga aum tan ahi. Hitichun, jan ahung sot cheh cheh in, jan sot langa hin khosunga chun huisi ahung lang in, Jenny in jong huisi alan ahe he in, thempupan asei, lhagao phalou nakikoudoh ahile, nang le khosung mite chunga jong khanset ahin bol ding ahi ti chu ahin het phat in, akichat toh ahile ama jong insunga pat in potdoh ngam louvin aum chah khet tan ahi. Hitichun, jingkah avah lhah lang ahin, huisi alan jong ahung thip tan, huisi alan athip thip ahin, khosung mipite jong polanga apotdoh jouvun, gal a kon ahin, khosung lailunga mi kagin ahin cha un, amahon jong numei khat akagin ajahna lang chu adel tauvin ahile, khosung lailung laitah a numei khat ana kah a, akoma thilong ana kijam amumu un, amahon jong numeinu umna chu anai phei un, amun aphah phah un ave un ahile, hiche nupinu jipa chu athisa a akijam a, atahsa jong dang dehduh a, akhut le akeng kilhep dehduh a, amitchang le agil sese aumlou amu phat un, khosung mipite jong abon un akichalou koima aumpouvin ahi. Hichun amahon jong mipi chu akihoulim lah lah un, nupinu ajipa hi koi tha hitadem tin, lungdong tah le tijat tah in aum tauvin ahi. Alangkhat a jan ahung hi ding hi khosung mipite jong jan sot lang teng huisi alan a, jan imu theilouva aum jiji un, jan ahung hi ding chu akingaise lheh jeng un ahi. Hitichun, jan sot lang ahin, nilhah danga huisi ahung lan phat masangin huisi chu ahung langin, alangkhat a upa khat hi ajun a asuh val cheh in, in a kona chun kitim jou talouvin, in kot chu ahong in, polanga chun phot ding ati ahile, polang apha pha in, in chunga aum a, huihat tah a nungah ahetna, in chung mutse le kilom jinga ahet chu polang apha pha in, polanga chun hui kiti chu anung tapon ahi. Hiti chun hui anun lou phat ahin, upa pan jong ajun a asuh jeh chun, etha dinga chun pam langa aphot suh in, ichan ham phat jou hin aman jong gal a kona in khosung lailunga pasal khat apen kin ahin jan, upa pan jong pasal khat apen kin ajah jah ahin apeh peh in, aumna a kona chun akipat doh in, khosung lailung lang chu adel tho tan. Khosung lailung apha pha ahin aman jong pasal pa apen kin ajahna lah chu apen ahile, pasal khat khosung lailunga aum a, hiche pasal pa kom laitah a mihem tabang, gancha tabang adung asan a san jing khat adin a, hiche mipa chu atahsa akhut le keng ho khat khat na ahin sa lha a, akam a aneh thut thut chu amu phat in, upa pa jong akichat toh ahile, kitim jou louva chun adinna a konin apeng in, in langa jam ding atin ahile, ajam got laitah a chun apum chenga achah lhan, ama jong athanei chan a chun akitom toh thun, jam teitei ding atin ahile, itih tha asan a akitom vang a chun atahsa chu achat buh mong mong tapon ahi. Hichu aman jong anung langa kona mi khat ahung dan a chun ahen, upa pan jong amitsi a anung lang sang chu aga ven ahile, hiche gal a kona amu gancha tabang, mihem tabang asan a san amu chu anung laitah a adin amu mu in, upa pan jong mi kithopi ding, ngaicha a iti pen ding ti vangin apeng buh mong mong tapon. Hiche gancha tabang, mihem tabang chun upa pa agul le chang ho chu ahe boh lah lah in, amit chang le agil sese chu ana chai soh kei in ahi. Hiti chun jingkah vah vah ahin, khosung mipi ten jong khosung lailunga chun jan lha a upa pa le upa pan pasal khat amu pa chu agul le chang kilhep dih duh a, thingkul banga adin a, alu umlou chu ahin mu mu un, amahon jong kichatah in anai phei un ahile, upa pa le pasal pa chu a-oi chu ahom dih duh in, a-oi sung ho a chun agil ho aum pon ahi. Alangkhat a khosung mipi ten jong agal lang chu aga ve un ahile, thingkhat na upa pa le pasal pa alu akitah a chu amu mu un, khosung mipi te jong akicha lou le atija lou koima aum pouvin ahi. Hiti chun jan ahung hi teng le huisi alang jin, jingkah avah teng le mihem athisan imu ji un, amit chang le agil umlou le abang alu umlou loi, alu chu molkang khat na khosung lailunga akitun ji ahin mudoh ji un. Jan ahung hi le huisi alan teng le athi ding chu koi ahi dem tin kichatah in aum ji tauvin ahi. Hiti chun Jenny in jong khosunga mi ahat thei dan ahet phat in, Jenny jong aki-oi tapon, ama jeh a khosung mipi te pasal ijat ham athi phat ahin, Jenny in jong thempupa umna lang ajon phei in, thempupa koma, Thempupa, nadan kajui jou tapon, tun khosunga lhagao phalou kakikou lut in, lhagao phalou chun khosunga ahung khanse in, pasal jouse atha chai ding ahitai, tin asei ta ahile, thempupa, hiche lhagao phalou khu asol le na ding le asuhmang na ding alampi neigonpi in, ahilouva ahile kei jong kathi ding, khosung mipi te jong gollhang sese athi ding ahin, hijeh chun alampi khat beh umlou hitam, tin adong tan ahile, thempupan jong, Jenny, ken hiche kanop a, nang hi kabolchah nahipon, chule najipa namu nom maimai jeh a, najipa lha nakouna langa lhagao phalou nakikou kha ahin, chule jan teng najipa lha nakou ji jong, najipa lha tahbeh ahipon, Najipa namu nom jeh in, khosunga mipin ajiteu ahinkho achan lo tauve. Hiche thilha lhagao phalou nakikou doh khu lhagao maimai ahipon. Atha ahat nin, ama alesona ding khu alampi ahahsai. Ahinla, ama alesona ding khu alampi khat vang aume. Hichu ahi ahile, najipa lhagao nakouna gobong le nakou ding phat le pon chunga phui nasap jina chu, hiche pon chu haltha angaiye. Hiche puma chu ihaltha louva ahile, hiche lhagao khu le man lou ding ahi. Chule gobong le pon chu ahal mangmang chu ama puma thitha ding, ahinkho aphal dinga aum le, hiche lhagao khu lesol thei ahi. Hiche tailou chu lampi dang aumpoi tin, thempupa in jong aseipeh ta ahile, Jenny in jong, thempupa, chutia hiche lhagao khu suhmang na ding ahi poupouva ahile, keiman lhagao khu kakou le ahin, hiche lhagao khu asuhmang na dingin kahinkho phal tange tin, thempupa koma chun aseiyin ahile, thempupan jong, chutia nakigel lha a ahile, nangma thu ahi. Tun avai kikah in khosung langa kile hitin, jan pung 12 chu ngah ta hite tin, alangkhat a Jenny in jong, thempupa, gobong chu kalupna kah a pona kachuna kadalhah ahin, hiche gobong chu umna lai hinte tin ahile, thempupan jong, Jenny, tua nathusei chu ahipoi. Hiche lhagao nakoudoh le lha a, ama akile jouva chu gobong jong aman akipoh le a, gobong chu akichoi le a kona alha chu ahung khanset ahi. Jenny, khojin lhah masangin khosung lang del ta hite tin, thempupa le Jenny jong khosung lang chu apehpeh nin adel lhon ta ahi. Nilhah khothim lhah ding kona hin Jenny le thempupa jong khosung alhun jou lhon ahin, Jenny in jong thempupa in gobong chu um taponte ati chu agelin atahsan theilou jeh in, alupna kah a gobong aje chu aman jong aven ahile, pona achuna lele chu aumin, pon chu aga alhamin ahile, pon alhap jou jouva hin, pon sunga chun songlum khat hi aumin, gobong chu ana um tapon ahi. Alangkhat a Jenny in jong pon chu akichoi le in, thempupa chu apen ahile, thempupan jong Jenny koma chun, hiche pon hi tujan pung 12 alhin lhin le, nakhut chu at in lang, nakhut a kona thisan chu pon hi vatsah in lang, phui kahin sap ding ahin, phui kasap teng hile, khosung lailung lang najot ding, khosung lailung naphah phah hile, hiche lhagao phalou chu khosung lailunga um ding, achat theilou ding ahin, ahinla, hiche lhagao chu atha ahat val jeh in, phat sottah katuh tang theilou ding ahin, nangin jong akhut a gobong achoi chu akhut puma chun pon hi jilkhum in lang, pon chu hal le chun, gobong pum le lhagao puma chu kapai pai ding, hiche lhagao phalou jong mang pai pai ding ahitai tin, Jenny in jong hiche thu ajah jah a chun, ajipa amu nom jeh a, ajipa lha akouna langa lhagao phalou akoudoh a, khosung mipite pasal ijat ham athi chu agelin ahile, apanan athilbol chu akisih lheh jengin ahi. Alangkhat a pung 12 ahung lhah lhah ahin, thempupa in asei bang bangin Jenny in jong akhut chu a-at in, khut a kona thisan hung valha chu pon chunga avatkhum sah in, thempupan jong, tun nabol ding ding chu hin bol lhatan atin, thempupan jong phui chu asamin, phui asap toh kitoh cheh na hin, Jenny in jong thempupa in aseina lang khosung lailung lang chu ajon phei in ahile, khosung lailunga hiche thilha adin chu ahin mun, aman jong aven ahile, gancha tabang, mihem tabang, asan asan jeng le atahsa alet alet jeng chu amu mu in, Jenny in jong kichatah in anai phei in, hiche thilhapa umna kom aphah phah hin, Jenny in jong thil nam namse le lut ahin jan, anam chu anamse val jeh in, Jenny in jong anam chu athoh jou tapon, akhat langa athilbol chu thempupa in phu isap sunga abol chai man lou le, ama le khosung mipite le thempupa jong athi thei ahil phat in, apehpeh na chun Jenny in jong thempupa in aseina lang, ajet lang akhut chu aga ven ahile, avet toh kitoh in, Jenny in jong hiche thilhapa chun gobong akichoi amumu in, aman jong apehpeh in thisan avat khum chah pon achun, gobong chu avei khum in, avei khum jouvin, pon chu ahin hal in ahile, ahal toh kitoh chet in, hiche thilha chun akhut khat langa chun Jenny chu ahin tu in, Jenny in jong iti kitom a pen ding ati vangin apeng bup mong mong pon, apum chenga akitom bup mong mong tapon, gobong chu akah jou jouvin, khosung in huisi ahung lang in, huisi alan jou jouvin, Jenny le hiche thilha chu huilom a aleng mang tan ahi. Hiti chun thempupan jong Jenny in athilbol chu alolhin ahi ahet phat in, Jenny in ahinkho achan lou chu akhel in apona lheh jeng in ahi. Alangkhat a khosung mipiten jong jana huisi alan ji chu chomkhat alan jouva atip phat in, in a kona chun apotdoh un, polang chu ave un ahile, khosung pumpi chun meilom ajing in, amaho jong mei aha jin val jeh in insunga akilelut kit tauvin ahi. Jingkah vah vah hin thempupan jong khosung mipite chu khosunga lhagao alan jeh le Jenny in ajipa angai val a, alha akona langa lhagao phalou kikou kha ahidan le Jenny in ahinkho achan lou a, khosunga lhagao lang chu asuhmang ahidan ahetsah tan ahile, khosung mipiten jong thil umdan chu agelgel un, Jenny chu apahcha lheh jeng un ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.